Baafee tamɔ nyɔji enyɔ nɛ. Wɔnu wiemɔ ni e-circulate maŋ mli akɛ Abese kɛ Kowe afee ekome yɛ maŋtsɛyeli lɛ, no abaawo maŋtsɛ. Sane lɛ obaanu, eko eyɛ mli, eko ebɛ mli, no kɛ eba nakai esa ni ogbe otsui blɛoo, koni okwɛ nɔ ni ena anɔkwale lɛ baajɛ eba. Lɛɛlɛŋ, wɔnyiɛ maŋ mli, wɔbo toi, wɔmiikwɛ nɔ ni yaa nɔ kɛ nibii, ni wɔbanu, wɔshi onukpa tswa wɔ. Ni ekɛɛ wɔ akɛ, owula ko ni atsɛɔ lɛ Prince, owula ko ni atsɛɔ lɛ Prince Derrick Adjei, kɛ mɔ ko fata he, mɛi enyɔ fata he, shi amɛba Ekueshi yɛ Nativity. Ni amɛba, amɛkɛ wolo ko ba, ni wolo lɛ aŋma Free Good Agreement. Shi amɛba, amɛba shia lɛ, wiemɔ ni amɛkɛtsa sɛɛ ji, Abese kɛ La efee ekome, no hewɔ, Abese kɛ Kowe efee ekome, no hewɔ ataoɔ ni sane ni yɔɔ dodo ajie, no eshwɛ lɛ ni ebaa-sign, shi mɔ fɛɛ mɔ e-sign. Lɛɛlɛŋ, ekɛ signature ni a-sign hu tsɔɔ lɛ akɛ mɔ fɛɛ mɔ e-sign. Ni kɛ okwɛ signature ni a-sign, mɛi pii e-sign. Ni maŋ ni wɔwoloŋmalɔ baakane nakai wolo lɛ, koni wɔna bɔ ni wolo lɛ tee lɛ ahã. No hewɔ nuumo kɛɛ amɛ akɛ oo, nɔ ni amɛwieɔ lɛ nɛkɛ efeee hiɛyaa, ejaakɛ mɔ ko kɛ lɛ tako shi, mɔ ko woko etoi nɔ. Ekɛɛ oo, nakai lo, shi amɛyakpe kɛ wɔ MP ni ji Honourable Rita Odoley Sowah kɛ wɔ His Excellency Lawyer Amakah Fio, Amakah Amatey Fio, yɛ Amakah shia ni asusu he, ni eha wɔle akɛ wɔ akutso lɛ mli ni ji Abese mɛi ni ewele amɛ onukpai lɛ fɛɛ le eko. No hewɔ eshwɛ nuumo lɛ ni ebaa-sign, bɔ ni afee ni ajie sane lɛ kɛba shia ni aye yɛ shia. Nuumo lɛ ha amɛle akɛ nɔ ni amɛwie lɛ fɛɛ eleee eko, no hewɔ amɛshi wolo lɛ koni amɛya, lɛ kɛ kwanshi lɛ baakpe koni asusu he, koni nɔ ni ji lɛ baafɔ amɛnine. No hewɔ ehe amɛ fɛɛ amɛ number. Wɔshi onukpa Joseph Nii Mensah Ababio bɔ mɔdɛŋ ni efɔ wɔ akwanshi lɛ fɛɛ nine ni wɔbakpe yɛ nakai sane lɛ he. Wolo lɛ ni wɔshi onukpa kɛtsɔɔ wɔ, wolo lɛ nyiɛ wɔna akɛ Major General Retired Samuel Nii Annor Odotei kome lɛ nɔŋŋ ni akɛɛ ekawo La Jaase, agbɛnɛ ekatsɛ La Jaase lɛ, Atin La Jaase lɛ. Lɛ nɔŋŋ enine naa yɔɔ wolo lɛ ni tsɔɔ akɛ lɛ e-sign nakai wolo lɛ, Free Goodwill wolo lɛ. No hewɔ masumɔ ni wɔ secretary enyɛ ekane nakai wolo lɛ ehã wɔ. A letterhead without any address from the registrar to the registrar, Greater Accra House of Chiefs, Dodowa, dated 9th July 2025. The subject, with the subject Goodwill Agreement, withdrawal of case number GARHC 4P/2020 for settlement. I'm in full agreement with the attached goodwill agreement between the undersigned representing parties to suit number GARHC/P4/2020, to which I'm a party to on record for the Quaye Quarter of La. I entreat the Greater Accra Regional House of Chiefs to recognize my replacement by the Shia Onukpai of the Quaye Quarter and grant our request to withdraw the case for arbitration and possible settlement within one calendar month. Grateful for your kind attention. Yours faithfully. Signed, Major General Samuel Nii Anum Odotei, retired. The detail of the goodwill agreement states as follows. The heading, Goodwill Agreement. This agreement of goodwill is made this first day of July 2025 between Nii Anyetei Anokware Nsuro the first and Joseph Nii Mensah Ababio. And, I beg your pardon, and Joseph Mensah Ababio. The petitioners in suit number GAR HC/P4/2020, representing the Abese Quarter of La, in brackets, hereinafter referred to as the first party, on the one hand, and Nii Adjei Tsawe, Alex Nii Adjei Mankron, Jerry James Nii Anu Odoi, Nii Odoi Issifu, Erasmus Nii Sowah Odotei, Professor Nii Ablade Glover, Stephen Nii Adjei Akpo, substituted Nii Odotei Adjei, and Nii Anum Odotei, hereinafter referred as the second party. Whereas the first party sought a relief against the second party before the Judicial Committee of the Greater Accra Regional House of Chiefs, Dodowa, seeking a declaration that the Abese Quarter of La are entitled to nominate a candidate for installation as the La Maŋtsɛ. B, the second party comprising Shia Onukpai, representing the Quaye Quarter of La, counterclaimed that the Quaye Quarter of La is entitled to nominate a candidate for the installation of La Maŋtsɛ. C, the first and second parties have agreed that the matter should be discussed with a view of settlement amicably. Now, it is hereby agreed that A, the matter, in brackets, begin and closed, GAR HC/P4/2020, pending before the Judicial Committee of the Greater Accra Regional House of Chiefs, be stayed indefinitely and leave of Judicial Committee while they discuss same with a view to amicable settlement as between them. B, the period of discussion should not extend beyond 1 month. Beg your pardon. B, the period of discussion should not extend beyond 1 calendar month. C, during the period of discussion and pending an amicable resolution of the said matter, in brackets, begin and closed, GAR HC/P4/2020, nothing is done to prejudice and undermine the process of amicable settlement. In particular, no party should attempt to nominate or install a La Maŋtsɛ. Signed by the within and named first parties. One, signed Nii Anyetei Anokware Nsuro the first, the first petitioner. Unsigned, second petitioner, Joseph Mensah Ababio. Unsigned. I stress again, unsigned. Yes. In the presence of signed, Abraham M. Amoah. Signed by the within second parties, substituted Nii Odotei Adjei and Nii Anum Odotei. One, Nii Adjei Tsawe, Shia Onukpa, Nii Akonowe. Signed. Two, Nii Alex Adjei Mankron, Shia Onukpa, Nii Malewe. Thumb printed. Right thumb print. Three, Jerry James Nii Anu Odoi, Shia Onukpa, Nii Odoi Frimpong We. Signed. Four, Nii Odoi Issifu, right thumb print. Shia Onukpa, Nii Odoi Asuman We. Five, Ernest Ernest Nii Odotei, shia onukpa, Ernest Silvanus Odotei, shia onukpa, Nii Anyimako We. Six, Professor Nii Ablade Glover, signed, shia onukpa, Kpobi We. In the presence of, seven, Stephen Nii Adjei Akpo, shia onukpa, Nii Kpeleŋ We, signed. And eight, Nii Okpoti Kwamina, head of family, Nii Kwakranya We. Nyɛmimɛi fɛɛ, kɛ nyɛbaanu wɔwolo ŋmalɔ, wolo lɛ ni ekane yɛ goodwill agreement withdrawal, nyɛbaana akɛ etsɛ mɔ ko gbɛi pɔtɛɛ ni nakai mɔ, wɔwie sane yɛ biɛ kɛjɛ be ni eyamɔ Nii La yara ni ewo La, etsɛ ati La Jaase, shi eyawo La Jaase ni efee woji kɛwo maŋ mli. Ŋmɛnɛ, nɛkɛ gbɔmɔ nɛɛ nɔŋŋ lɛ, be mli ni wɔje mla yei yɛ Ga Zonal Jurisdiction, aha lɛ wiemɔ akɛ shi ekawo La Jaase Jaasetsɛ. Nɛkɛ gbɔmɔ nɛɛ nɔŋŋ lɛ, ewie nɔ ko akɛ efata Dodowa saji lɛ he. No hewɔ kɛji ekɛ no wo lɛ shishi ebaagbɛ naa. Ni nɛkɛ wiemɔ nɛɛ jɛ court kɛba, ejie yɛ Dodowa mli, ni eha mɔ ko batsake lɛ. Ni ji mɔ ni sign wolo nɛɛ, ebatsake lɛ, ni ji Nii Adjei Tsawe. Ebatsake lɛ akɛ shi eye sane, edamɔ, esumɔɔ ni ekɛwo nɛkɛ Dodowa maŋ sane nɛɛ mli. No sɛɛ Oto La ni ji mɔ ni ato lɛ jaase lɛ, lɛ hu efee wolo, lɛ hu ekɛba akɛ lɛ nɛɛ etsake Major General retired yɛ Dodowa. No nɛkɛ gbɔmɔ ni ekɛɛ ekɛ ewo La sane mli dɔŋŋ, ejaakɛ eyawo ejaase ni akɛɛ eye jaasetsɛ, ni akɛɛ ekawo ejaasetsɛ. Ŋmɛnɛ lɛ ji mɔ ni nyiɛ hiɛ yɛ nɛkɛ goodwill agreement nɛɛ mli ni esign akɛ lɛ edamɔ nii anaa. No hewɔ kɛji nyɛkwɛ, ani wɔtsɛ Nii Annor Odotei, Major General, etaoɔ ni ekɛ toiŋjɔlɛ aba La, aha La maŋbii lo? Jeee nɛkɛ sane bɔ ni eya lɛ. Ona nii, shi fɛɛ sɛɛ tamɔ bɔ ni mikɛɛ nyɛ, akɛni eyɛ kojomɔ he lɛ, wɔbaaŋmɛɛ aya kojomɔ he lɛ koni amɛkojo bɔ ni ebaaje mli lɛ. Kɛ nyɛbaakwɛ, mɛi ni atsɛ amɛgbɛi ni akɛ asign amɛwolo lɛ fɛɛ, Dodowa ni wɔyɔɔ, mɛi etɛ ni sign, mɛi etɛ pɛ gbɛi yɔɔ Dodowa wolo lɛ mli. Mɛi ni eshwɛ fɛɛ, amɛbɛ Dodowa saji lɛ ni ayɔɔ mli. Mɛi ni bɔ ni eyɔɔ mli ni ji La Shikitele Nii Adjei Koofeh the fourth, La Mankralo Nii Obodai Adai the fourth, the fifth. No sɛɛ Nii Yemodi the second. Ni amɛ amɛyɔɔ sane lɛ mli bo, amɛ bo lɛ, lɛ ji La Akwashɔŋ, amɛ bo lɛ, wɔnaaa amɛteŋ mɔ ko nine naa yɛ wolo lɛ mli. Mɛi ni ebɛ sane lɛ mli, ni wɔle he ni amɛyɔɔ nɛkɛ shia onukpai lɛ, ni wɔnuko amɛ, amɛ bo akɛ amɛ ewo sane. Ni tsɔɔ akɛ wɔnyɛmimɛi komɛi hiɛ jwɛŋmɔ gbonyo ko yɛ amɛyitso sɛɛ, ni amɛmiitao ni amɛshishi wɔ kɛtu tsofa. Shi fɛɛ sɛɛ hu lɛ, wɔna amɛsusumɔ kɛ amɛyiŋtoo lɛ mra hewɔ, wɔkɛ wɔnine, wɔshia onukpa kɛ nine wo wolo lɛ shi. Tamɔ bɔ ni mikɛɔ nyɛ, nɛkɛ wolo nɛɛ, ni tsɔɔ akɛ amɛhiɛ jwɛŋmɔ gbonyo ko yɛ amɛyitso sɛɛ ni amɛmiitao ni amɛshishi wɔ kɛtu tsofa. Be mli ni wɔkɛ amɛ fɛɛ tee ta yɛ Dodowa, ni ta agbeko naa, amɛlɔgɔ wɔsɛɛ, amɛba, amɛyaje wɔsɛɛ ni amɛkɛ tu etsɔɔ wɔ. No hewɔ lɛ amɛfee. Wolo lɛ ni amɛfee kɛba hu lɛ, kɛ nyɛbaakwɛ, amɛ mɛi ni gbɛi ni aŋma ni amɛ fɛɛ amɛsign lɛ, aha mɔ fɛɛ mɔ title. Ni ji Nii, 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 Nii. Mɔ fɛɛ mɔ hiɛ title gba. Mɔ ko bɛ ni ehiɛ Nii, ejaakɛ Nii lɛ title ni. Shi mɔ ni eyɔɔ sane lɛ mli, ni ji lɛ ji petition, ni lɛ eha first petition lɛ wa lɛ, ni bianɛ lɛ diɛŋtsɛ badamɔ, ni atsɛɔ lɛ Joseph Nii Mensah Ababio, ni ejɛ Oduatsɛ, ni lɛ ji Oduatsɛ We sɛinɔkwɛlɔ, maŋtsɛ sɛinɔkwɛlɔ kɛ shia onukpa. Ni aŋma egbɛi, nyɛkwɛa, aŋma Joseph Mensah Ababio. Aŋmaaa enɔ ko nɔ ko, aŋmaaa etitle, gbɔmɔ ni ji lɛ, akɛ shia onukpa oo, taflatsɛ, ehɔɔ ni yɛ gbɛi oo, aŋmaaa nɔ ko nɔ ko. Ni tsɔɔ akɛ, Mɛi ni fee wolo lɛ diɛŋtsɛ, akɛni amɛbuuu amɛhe hewɔ, amɛkɛ bulɛ haaa wɔshia onukpa, ni ji Joseph Nii Mensah Ababio, ni amɛkɛ bulɛ haaa wɔshia. Ejaakɛ amɛkɔ wɔshia akɛ shi taflatsɛ, taflatsɛ, amɛhiɛ tselɔ amɛfe wɔ. Shi no wɔha amɛle akɛ shi fɛɛ sɛɛ wolo lɛ ni aŋma kɛba, eva loo common paper ni sɛɛnamɔ bɛ he. Ejaakɛ kɛji eba, amɛmiitao ni afee settlement, ni ata shi ni ajaje sane lɛ. Be mli ni wɔŋma settlement lɛ kɛjɛ court, ni court ha wɔ hewalɛ ni afee settlement, ni no tsɔɔ yɛ mla gbɛfaŋ, kulɛ amɛkɛ amɛnine baawo shishi. Shi amɛkɛɛ baagba amɛnaa yɛ Dodowa. Agbɛnɛ Dodowa kome lɛ nɔŋŋ, agbɛnɛ nyɛhaa atswa wolo akɛ nyɛmiisumɔ ni afee ata shi. Wolo lɛ nyɛhaa atswa, jeee nakai atswa settlement. Ni ebɛ mla mli yɛ court akɛ kɛ otaoɔ ni ojie sane kɛba, obaate shi kɛkɛ ni obaatswa settlement. Be mli ni wɔ fɛɛ, sanetsɛmɛi fɛɛ, mɔ fɛɛ mɔ yɛ e-lawyers. Ni wɔkɛ nɔ ko lɛ, lawyers lɛ, o-lawyer ko baaha ni ekɛ other lawyers lɛ fɛɛ kɛ mɛi ni gbɛi bɛ biɛ fɛɛ baakpe. Ni abaasusu, ni amɛbaa prepare wolo lɛ, shi jeee mɔ ko kɛkɛ baate shi ni ekɛɛ atsɛɔ lɛ mɛni, Derrick, Prince Derrick Adjei. Adjei, ni ebaafee wolo ko kɛba, ni ebaa pressure wɔ nuumo akɛ wɔ e-sign. Nɔ ni nyiɛ sɛɛ, be mli ni nuumo lɛ to lɛ be akɛ shi eba ni ebakɔ wolo lɛ, no mli lɛ nuumo lɛ fɔ wɔ fɛɛ nine. Ni ji Kwanshi lɛ fɛɛ, wɔ fɛɛ wɔbata shi yɛ tsu mli ni wɔmɛ lɛ koni eba. Ejaakɛ wolo lɛ akɛba, shi wɔnuko amɛdaaŋ wiemɔ. Ni eba, afɔ lɛ be, ni wɔgba, ni ekɛ wɔ fɛɛ bakpe yɛ kpee mli. Kpee lɛ mli wiemɔ ni wɔbɔi lɛ nibimɔ. Wiemɔ ni ewie, ni tsɔɔ akɛ be ni awa ntɔ etsɛ, ni abu wɔshia onukpa, be mɔ ko kɛkɛ kɛ akɛba e-sign kɛkɛ koni nɔ ni afee lɛ, ni afee. Sane lɛ mli bimɔ, eha wɔle akɛ amɛkpe yɛ eshiabɔ, ni ama naa shi akɛ ajie sane lɛ. Be mli ni wɔleee eko. Wiemɔ mli hu lɛ, ni nuumo kɛɛ e-sign wolo lɛ shi ekɛ wolo lɛ shi biɛ kɛya, eha wɔle akɛ, kɛ nuumo kɛɛ e-sign, amɛ party yɔɔ hewalɛ. No gbɔ fɛɛ bɔ ni amɛba, kɛ e-sign diɛŋtsɛ, ni ji, amɛ party yɔɔ hewalɛ, lɛ eta nɔ. No kɛji e-sign diɛŋtsɛ, bɔ fɛɛ bɔ ni ji, amɛbaa use amɛhewalɛ. Ni amɛkɛbaa Dodowa ni amɛbaajie sane lɛ. No enɛ ha etee wɔdɔlɛ shi ni wɔshwie lɛ yɛ wɔmaŋ akɛ shi shia ni eya kɛ wiemɔ ni ewieɔ. Kɛji nyɛbaakwɛ nɛkɛ goodwill wolo lɛ ni wɔwieɔ he lɛ, nyɛbaana akɛ, kɛji oba Abese gbɛfaŋ ni ji petitioners lɛ, first petitioner ni nyiɛ, aha lɛ hewalɛ be ko ni eho ni bianɛ ahe hewalɛ yɛ diɛ ni ji, ni egbɛi ji Nii Anyetei Anɔkwale Nsro, ni wɔtsɛɔ lɛ Anyetei Rashid lɛ. E-sign nɛkɛ wolo nɛɛ ni akɛjɛ koo lɛ kɛba ni ji Dodowa. Be mli ni wolo lɛ ni e-sign lɛ, first petitioner, sɛi ni ji sɛi sane ni awieɔ, ejɛɛɛ sɛi shia. Ni ebɛ sɛi nɔ ko mli. Shi sɛitsɛmɛi ha lɛ hewalɛ ni ekɛdamɔ amɛhiɛ ni amɛna akɛ ekɛ juu kɛ fɔŋ tsu nii, no amɛhe amɛhewalɛ yɛ edɛŋ. No hewɔ sane ni awieɔ yɛ Dodowa, aye sɛi sane, ni lɛ ejɛɛɛ sɛi shia, ayeee royal sane yɛ Dodowa. Shi ekɛ nine wo wolo lɛ shishi, ni ana akɛ bɛ efata sɛi, shi ŋmɛnɛ wɔmiikɛɛ maŋbii akɛ, kɛ awie sɛi sane lɛ, Rashid Anyetei Buenai, ni egbɛi ji AKA Nii Anyetei Anɔkwale Nsro, ejɛɛɛ sɛi shia mli. Ni ekɔɔɔ nɔ ko yɛ sɛi he. Nɔ ni ha ni enyiɛ hiɛ kɛtee Dodowa, sɛitsɛ kɛ hewalɛ ha lɛ. No hewɔ ni ena nakai hewalɛ, shi akɛ juu kɛ fɔŋ ni etaoɔ ni ekɛshishi sɛitsɛ hewɔ, sɛitsɛ he hewalɛ yɛ edɛŋ. No hewɔ bianɛ tɔɔ nɛɛ nɔ, sɛi sane ni awieɔ, ejɛɛɛ sɛi shia. Shi akɛni sane lɛ yɛ Dodowa, tamɔ bɔ ni mikɛɛ nyɛ, ato be sɛɛ nɛɛ, shi esa atsake biɛ ko, wɔbaaya, ni wɔbaapi naa, nɔ ni baajɛ mli eba, nyɛ fɛɛ nyɛbaanu he, no hewɔ fioo ni yɔɔ sɛi he nɛ. Miiba Derrick Adjei, Prince Derrick Adjei, ni ji nɛkɛ Prince Derrick Adjei lɛ, ni ekɛ nɛkɛ free goodwill nɛɛ ba, ni eba e-force wɔnuumo akɛ wɔnuumo a-sign, wɔnuumo kɛɛ eshi ni eya shi ebaana Kwanshi lɛ. Be kukuoo nɛɛ, mitsɔ hiɛ yɛ wɔwiemɔ mli akɛ La Kpaa Wulɔmɔ, ni ji wɔ La highest priest, ni ji native highest priest, La Kpaa Wulɔmɔ, etee Kowe, ni etee eyawie akɛ shi Kowe bii aha lɛ maŋtsɛ. Mɔ fɛɛ mɔ ni baafee lɛ, oblahii bii ni baatee ni ji ablanta, akɛ tu anyiɛ, abaakɔ tu kɛnyiɛ amɛsɛɛ. Nakai wiemɔ ni awie, gbi ni awie wiemɔ nɔ, kɛ nyɛbaabo video lɛ toi, video lɛ wɔbaajie kɛtsɔɔ, wɔbaatswa kɛtsɔɔ nyɛ fɛɛ nyɛna. Kwei bii lɛ ma nɔ mi akɛ, Nuumo, ofee fɛɛ agbɛnɛ oha wɔ hewalɛ. Tamɔ bɔ ni amɛwie nɔ, ni tamɔ nɔ ni tsɔɔ akɛ bɛ La Kpa wulɔmɔ lɛ toɔ maŋtsɛ, aloo maŋtsɛ toɔ ehe mli. Shi maŋtsɛ too lɛ, jeee mɔ ko ji lɛ maŋtsɛ too, ebɛ nɔ ko nɔ ko mli. Lɛ egbɛjianɔtoo ni etoɔ nɔ ji La kusum yɛ maŋ mli afiyei kɛ La Kpa naa kɛ nibii, no kusum etoɔ. Ebɛ maŋtsɛ nɔ ko ni kɛ ato maŋtsɛ hu atsɛɛɛ lɛ. Shi hewalɛ ni ekɛtee hewɔ, Prince Derrick damɔ nɔ, gbi lɛ yɛ shia ko kɛ nyɛkwɛ video nyɛbaana ni ewie akɛ Nuumo, oha lɛ hewalɛ, wɔbaanyiɛ nɔ. Enɔ jetsɛremɔ nɔ, wɔnu akɛ wolo ko eje kpo ni Prince Derrick Adjei lɛ efee nakai wolo lɛ ni ekɛ send social media. Mɛi ni enɔmɛi yɔɔ dɛŋ fɛɛ ni ele akɛ ofata maŋ lumɔ he, lumɔyeli lɛ he, ni ele onɔmɔ kɛkɛ ekɛ WhatsApp bo. Mɛni wolo lɛ kɛɛ? Wolo lɛ mli ŋmaa, nɔ ni aŋma yɛ wolo lɛ mli, masumɔ dani mawo ŋgbee nɔ ni matsɔɔ eshishi, masumɔ ni wɔwoloŋmalɔ ekane nɔ ni wolo lɛ kɛɛ dani agbɛnɛ mawo ŋgbee nɔ majale mli kɛtsɔɔ. Miima nɔ mi ekoŋŋ kɛha onukpa wiemɔi ni ewie yɛ fɛɛ he, ni kɔ wɔ goodwill agreement lɛ kɛ La Kpa wulɔmɔ, ewiemɔi kɛ ehewalɛ woo kɛha nibii ni eha ni Prince Derrick Adjei eŋma he. Yɛ blɔfo lɛ mli lɛ wolo lɛ kɛɛ, heading lɛ kɛɛ, Land and Chieftaincy Disputes must be prioritized by national security. Dusk to dawn curfew has been imposed after land and chieftaincy dispute results in 18 dead, eight missing, and over 12,000 fleeing conflict in Bole Bamboi, Sawla, Tuna, Kalba. At the center of the conflict is a quarter plot of farmland, triggering the burning of a chief's palace, rapidly degenerating into violent clashes, shooting, fleeing, and drowning deaths. President John Dramani Mahama was once the member of parliament for the area, which has become the epicenter of a raging conflict. Sadly, this unfortunate development is happening as the President John Dramani Mahama is securing significant development agreements in Japan and Singapore for Ghana. The massive economic gains chalked in the short period of the John Dramani Mahama government can only be enjoyed by the people if there is peace. Development can only thrive in peaceful environment. All efforts must be made to curb chieftaincy and land disputes across the country. My beloved La is at the heart of a chieftaincy crisis, which has its roots steeped in land looting. Not a quarter plot, but thousands of acres of prime lands. Fortunately, the La Mantse enstoolment, which some are deliberately preventing and keen to ensure remains vacant, so the status quo continues, will be over as Kwae and Abese inch closer to a peaceful resolution. The La Kpa Wulɔmɔ has set the tone, and soon the process will begin. Being stretched here in capital letters, written boldly, stating that if those who are benefiting from the current vacuum do not create new conflict. The closure of a traditional council until the installment of a new La Maŋtsɛ and freeze of any payments or transaction will greatly aid the process. Within weeks, there can be an end to the La chieftaincy situation. The only thing required is for the state to shine its spotlight on La for just a few days. Fellow Ghanaians, we cannot afford to have any escalation, degeneration or conflict anywhere in Ghana, particularly over chieftaincy or land. Together we can, by Prince Derrick Adjei. Nyɛmimɛi, wɔwolo kanelɔ kɛ wɔwolo ŋmalɔ yiwaladɔŋŋ yɛ wolo lɛ ni ekane lɛ. Miitao magbala wolo lɛ ni ekane lɛ mli fioo yɛ wɔmaŋ Ga wiemɔ mli kɛtsɔɔ. Nyɛbaana akɛ, ni eje wolo lɛ shishi ni ekane lɛ, Prince Derrick Adjei wolo ni eŋma, ni tsɔɔ akɛ, etaoɔ ni ekɛɛ wɔ La maŋ akɛ shi ejɛ shikpɔŋ kɔta plot hewɔ, mɛi over 12,000 spread out of the Bɔre Bamboi country. Ni ashã Bɔre Bamboi district, ni ashã shĩaji kɛ maŋtsɛ shĩa, mɛi komɛi hu epila, ni tsɔɔ akɛ violence ete shi yɛ jɛi. No hewɔ, etaoɔ ni ekai wɔ akɛ, kɔta plot hewɔ, nɔ ni etee nɔ yɛ Bɔre Bamboi nɛ. Ni La wɔhiɛ over thousands of acres of plot with properties. Prime area. No hewɔ bɛ kɛ jɛmɛ ni kɔta plot nɔ ko nakai etee. Mifee La lɛ bɛ over 4,000 baaflɛ outside the La town. Nakai etaoɔ ni ekɛɛ, ni tsɔɔ akɛ bɛ eshɛ, etswa efai shi akɛ ekɛ violence baaba. Ni wolo lɛ wiemɔ mli, ewie eko akɛ shi La maŋtsɛ have stirred the throne, ni tsɔɔ La maŋtsɛ, La Kpa, mikɛɛ La maŋtsɛ, sorry, La Kpa wulɔmɔ, ni ji current wulɔmɔ ni miwie wiemɔ akɛ etee eyawie nii, ewie akɛ La Kpa wulɔmɔ egbele gbɛ eha amɛ, no hewɔ amɛbaanyiɛ nakai gbɛ nɔ, ejaakɛ amɛ ni amɛta shi, shi etɔ amɛ yɛ properties ni yɔɔ La shikpɔŋ nɔ. Naa Ju. Nyɛmimɛi, mɔ ni wieɔ, nyɛbia lɛ akɛ, wɔbaabi wɔhe akɛ, mɔ ni wieɔ, ani efata La majiatsɛmɛi ahe lo? Dabi. Fine, kɛ La majiatsɛmɛi ni amɛmiifee nɔ ko ni eŋɔɔ enaa ni eyɛ nɔmimaa, mɛni shɛɔ lɛ ni esa ni efee, esa ni ekɛya mla hiɛ? Shi nɔ ni bo ewie ji akɛ, abaagbe ehe, ni abaapila ehe, ni abaafite nibii ni mɛi komɛi baajo foi yɛ maŋ mli. Ni tsɔɔ akɛ, ekɛ violence ni ji, ekɛ toiŋjɔlɛ, esumɔɔɔ ni toiŋjɔlɛ ni wɔhiɛ La, ni wɔ enjoy bianɛ tɛŋŋ, wɔ enjoy shi etaoɔ ni ekɛ nɔmɔ kɛ bii aba. No hewɔ Lamɛi, miikɛɛ nyɛ fɛɛ, nɔ ni jɛ Prince Derrick Adjei naa, ni ejɛ Kowe, kɛ Kowe bii komɛi ni fata he, beni La Kpa wulɔmɔ tee jɛi, ni amɛ fɛɛ wɔna amɛ video lɛ nɔ. Sowess give mɛi, mɔ fɛɛ mɔ yɛ jɛmɛ, wɔna amɛ video lɛ nɔ. No hewɔ, be fa lɛ mli lɛ, video lɛ wɔbaajie kɛtsɔɔ maŋbii fɛɛ. Nyɛna mɛi ni yɔɔ jɛi fɛɛ, koni nyɛna yiŋtoo ni amɛto. Ni tsɔɔ akɛ bɛ nɛkɛ free goodwill lɛ ni amɛŋma kɛba, yiŋtoo lɛ ko ni yɔɔ sɛɛ, bɛ no amɛjie kɛtsɔɔ wɔ. Ni nɛkɛ nibii nɛɛ tee nɔ, ni wɔna Maŋtsɛ Oduatsɛ Oshie Onukpa Joseph Nii Mensah Ababio kɛ Kwanshi Ekpe. Eya Kwanshi Ekpe ni eba akɛ, esa ni wɔnyɛ wɔfee disclaimer, oya, kɛwo maŋ mli, ni maŋbii ana nɔ ni yaa nɔ, kɛ amale kɛ juu kɛ fɔŋ ni ebɔle shi yɛ La maŋ kɛ Ghana maŋ fɛɛ kɛ Ga-Dangme shikpɔŋ nɔ. Yɛ goodwill agreement lɛ ni afee ni akɛ Abese kɛ Kowe fee ekome. Be mli ni Abese kɛ Kowe bɛ be anɔ fe sane ni ataomɔ ni amɛmiitao ni amɛdɔ, amɛtsɔ wɔlilɛi nɔ kɛyaje wɔyitso mli, ni hewɔ kɛdamɔ mla woo he, ni ji Regional House of Chief. Kɛjɛ no sɛɛ, nɔ ko bɛ wɔkɛ amɛ teŋ. Kɛ wɔjɛ court, wɔkɛ amɛ kpeɔ. Wɔgbaa sane. Nsɛ nɛɛ po diɛŋtsɛ wɔnyiɛ amɛsɛɛ kɛtee Professor Ablade Glover Egarele ni wɔta shi kɛ miishɛɛ kɛ ŋmɔlɔ. Ni tsɔɔ akɛ be ko bɛ wɔteŋ. Ni wɔteŋ baa tɛŋŋ ni akɛ Abese kɛ Kowe fee ekome lɛ, mɛni be yɔɔ wɔteŋ? Mɛi ni wie lɛ, amɛle be ni yɔɔ amɛkɛ Kowe maŋ teŋ. Shi wɔ, Oduatsɛ Oshie Onukpa Joseph Nii Mensah Ababio kɛ Kwanshi lɛ, amɛ amɛle akɛ be ko bɛ amɛkɛ Kowe teŋ. No hewɔ bɛ esa ni wɔha maŋbii lɛ fɛɛ ana ale, ni anu wɔgbee, koni ana nɔ ni yaa nɔ. Koni wɔha Ghana maŋbii fɛɛ hu ana ale, mɛi ni sa, ni sa ni aha amɛ woji ni amɛkane, kɛ maji onukpai, kɛ Ghana onukpai fɛɛ, wɔbatsu he ni wɔkpe, ni wɔfee disclaimer. Disclaimer ni wɔfee lɛ, kɛ nyɛbaakwɛ, eko hiɛ. Shi makɛɛ, kɛ wɔkɛɛ wɔbaa disclaimer nɛɛ mli lɛ, sane pii yɔɔ mli. Shi masumɔ akɛ akane ehiɛ nɔ ni disclaimer ni wɔfee lɛ, kɛ mɛi ni wɔ serve, ni wɔŋma amɛ nɛkɛ wolo nɛɛ fɛɛ. This disclaimer is from, on the letterhead of Maŋtsɛ Oduakyem We family, Abese, La, Accra, Ghana, dated 19 July 2025. Heading, Disclaimer. Please note, it's a very voluminous document, which contains about five pages, five pages, and several attachments, which has a volume of about 20-something pages. Yes. So we want to highlight the designations where the copies were dispatched. The first is to the President of the Republic of Ghana, Jubilee House. His Excellency the President of the Republic of Ghana, Jubilee House, Cantonment, Accra, Ghana. Two, Office of the Council of State, Ridge, Accra. Three, the President, Greater Accra Regional House of Chiefs, Dodowa, Accra. Four, the La Traditional Council, La, Accra. Five, the President, National House of Chiefs, Kumasi, Ashanti Region. Six, the Honorable Minister, Ministry of Local Government, Chieftaincy and Religious Affairs Ministries, Accra. Seven, the Inspector General of Police, Ghana Police Headquarters, Cantonment, Accra. Eight, the Greater Accra Regional Minister, Ministries, Accra. The Municipal Chief Executive, La Dadekotopon Municipal Assembly, La, Accra. The Chief of Defence Staff, Ghana Armed Forces, Burma Camp, La, Accra. The Chief of Defence Staff, Ghana Armed Forces. Sorry. The 11, the Honorable Minister, Ministry of the Interior, Ministries, Accra, Ghana. Wɔbaa-highlight lɛ fioo yɛ Ga mli, koni amɛna nɔ ni hewɔ ni Maŋtsɛ Oduakyem We, shia onukpa kɛ akwanshiŋma ŋma nɛkɛ wolo nɛɛ oya kɛha maji anɔ onukpai kɛjɛ presidency, security onukpai, bɔ ni afee kɛ nɔ ko aba kɛkɛ amɛna amɛle akɛ awo amɛtoi nɔ. Nɔ ni Derrick Mɛjɛ shishi ni ji Free Goodwill kɛbashi nɔ ni eŋma ni ewie about Baro Bamboi crisis kɛ nibii ni tsɔɔ akɛ amɛnyɛ jwɛŋmɔ ko yɛ sɛɛ tamɔ bɔ ni wɔkɛɛ nyɛ akɛ Major General Odotei kɛɛ ejeee yɛ sane lɛ mli. Dodo ejeee yɛ mli. Shi ni Free Goodwill aba lɛ ji mɔ ni sign. No sɛɛ hu, mɛi ni fata he hu amɛbɛ sane lɛ mli. Ni tsɔɔ akɛ bɛ ehɔ sɛɛ ni etsuɔ nakai maji nitsumɔ. No ejeee yɛ hiɛ shi sɛɛ lɛ commando. No esa ni wɔfee disclaimer, ni disclaimer shishi ji nɔ ni amɛwie, amɛfeɔ, aloo nɔ ni amɛwie fɛɛ, eji nɔ ko ni wɔ, Oduakyem We, ni wɔ Nuumo Joseph Nii Mensah Ababi Odamɔ naa, wɔheko nɔ ni amɛwieɔ eko kɛ eko mli, ni ejeee nɔ ko ni esa ni ahe kɛ omli atsɛ, ejeee anɔkwale gbɛ, abla nitsumɔ ji nɔ ni amɛtsuɔ, no esa ni wɔ no, maŋ jwaa kɛ maŋ fitemɔ, ejaakɛ nyɛkwɛa Derrick, e-refer Baro Bamboi, ni wɔ fɛɛ ni wɔyɔɔ Ghana, wɔle akɛ nɔ ni tee nɔ Baro Bamboi, ebɛ hiŋmɛi nɔ, ehiii wiemɔ. Ni wɔkɛɛ ekɛɛ wɔ akɛ shi wɔkwɛ jɛmɛ, shi nɔ ni tee nɔ, bɛ etsɔɔ akɛ amɛhiɛ jwɛŋmɔ ko yɛ sɛɛ, ni esa ni quickly wɔnyɛ wɔ-call presidency, ni wɔ-call security onukpai, ni amɛle akɛ nɔ ni yiŋtoo ni amɛto kɛ amɛ Major General ni wɔsɛɛ ni lɛ esaaa wolo lɛ, no kɛ nɔ ko baaba, bɛ amɛ. No ena wɔfee disclaimer, ni wɔkɛha onukpai, disclaimer nɛɛ wɔkɛɛ eko jɛ biɛ tee Kumasi ni ji wɔ National House of Chiefs, kɛ nyɛbaakwɛ awie about Ashanti Region. Wɔkɛjɛ biɛ tɔŋŋ wɔkɛha amɛ, koni amɛle akɛ shi juu kɛ fɔŋ ko miiya nɔ yɛ La maŋtsɛyeli sane ni ebɛ hiŋmɛi nɔ. Ni akɛni amɛji National House of Chiefs lɛ, kɛji nɔ ko tee nɔ ni eyaŋɔɔɔ mɔ ko naa, akɛbaanina amɛ yɛ jɛmɛ, amɛji mɛi ni baagbe naa. Wɔsaŋ wɔwo amɛtoi nɔ ni amɛna nɔ ni yaa nɔ yɛ La maŋ wulu lɛ mli. Bɔ ni afee ni amɛ hu nɔ ni amɛyɔɔ feemɔ yɛ aloo ŋaawoo ni yɔɔ, koni awo nakai ŋaa, no hewɔ ni wɔfee disclaimer. On the 20th of September, wɔna adafitswaa ko yɛ maŋ naa akɛ shi Nii Kwakwranya We, ni eni Nii Bibioo ni ji Nii Ayinte Kwakwranya jɛ. Mami ko ni ja amɛshia ni eyɔɔ gbɛfaa mli yɛ maŋsɛɛ, eba ni ato lɛ sɛinyɛ yɛ shia mli. Be mli ni wɔna wɔnu he lɛ, efee wɔhiɛ yaa fioo. Shi akɛ nɔ fɛɛ nɔ akpaa shi, ni obaana odase yɛ mli akɛ nɔ ni awie yɛ mli lo. No hewɔ wɔkɛ wɔhiɛ fɔ̃ shi. Hɔɔ leebi lɛ, wɔtsu mɔ ko kɛtee jɛmɛ, koni eyafata amɛhe, koni nɔ ni yaa nɔ, kɛkɛ wɔna odase lɛ. Yɛ kpaa nɔ nɔŋŋ, wɔna wɔnu he akɛ shi mɛi komɛi kɛɛ jeee sɛinyɛ, mɛi komɛi kɛɛ sɛinyɛ, mɛi komɛi kɛɛ wɔŋ ni gbɛɛ naa, no hewɔ abaafee wɔŋ ekusum aha lɛ. Shi nyɛmimɛi fɛɛ, wɔbi wɔhe akɛ, kɛji wɔŋ gba mɔ ko naa, ayeɔ obonu lo? Kɛji wɔŋ gba mɔ ko naa, aboɔ gwa lo? Kɛji wɔŋ gba mɔ ko naa, jaasetsɛ ji mɔ ni baata shi ni afeɔ wɔŋ kusum aha mɔ lo? Nɔ ni wɔle ji, kɛ wɔŋ gba mɔ ko naa, sɛi fɛɛ sɛi eyɛ wɔyoo. No hewɔ wɔyoo lɛ ji mɔ ni taoɔ wɔyei kɛbaa, aloo amagbafo, ni abaafee kusum yɛ shia kɔtɔkrɔ mli, no po ejeee kpo. Shi be ni wɔnu lɛ, akɛ tsinaagbee hu yɛ mli, ni tsɔɔ akɛ abaajɔɔ naa. Ni tsɔɔ akɛ bɛ nɔ ni akɛɔ wɔ ejeee anɔkwale. Lɛɛlɛŋ ni wɔkɛ wɔhiɛ fɔ̃ shi lɛ, wɔna wɔle akɛ shi aba ato sɛinyɛ. Be mli ni nakai shia ni ji Kwakwranya, amɛbɛ sɛi. Ejaakɛ migbala mli yɛ miwiemɔ mli akɛ sɛinyɔ pɛ yɔɔ La, ni ji Maŋtsɛ Oduatsɛ We sɛi, kɛ Nii Adjei Onanɔ sɛi. Ni Maŋtsɛ Oduatsɛ We sɛi, Maŋtsɛ Oduatsɛ We sɛi, kɛji be fa lɛ ashɛ, enyɛɔ ekpɔŋ haa Kwakwranya We. Kɛji be fa lɛ ashɛ, enyɛɔ ekpɔŋ haa Kwakwranya We. Ni Nii Adjei Onanɔ sɛi yɛ Obli Jumawɛ, lɛ hu enyɛɔ ekpɔŋ haa shia etɛ ni fata he. Ni hewɔ kɛji sɛi ko gba mɔ ko naa ni ekɛɔ Maŋtsɛ Oduatsɛ We sɛi, Maŋtsɛ Oduatsɛ shia ji he ni akwɛɔ ni ayeɔ ŋkpai ni atoɔ gbɛjianɔtoo. Shi enɛ afee yɛ Kwakwranya We, be mli ni amɛbɛ sɛi. No hewɔ enɛ tsɔɔ fɛfɛɛ akɛ bɛ sɛinyɛ atoɔ, no hewɔ oya nɔ wɔye wɔhe ni wɔŋma wolo kɛtee shia, ni wɔŋma wolo ha Traditional Council, ni wɔkɔpe State Council, ni wɔkɔpe amɛ Kwakwranya We shia mli. Bɔ ni afee ni wɔwo amɛtoi nɔ akɛ nɔ ni wɔnu nɛ, no hewɔ nɔ ni amɛfeɔ, amɛfɔ̃ feemɔ, ejaakɛ ejeee gbɛjianɔtoo kɛ mla. No hewɔ akɛni wɔkɛha Traditional Council, ni wɔha State Council copy, shi wɔ address kɛha Traditional Council, wɔbaasumɔ ni wɔbaabo wiemɔ ni baajɛ Traditional Council kɛba. Ejaakɛ ejeee nɔ ko ni wɔhiŋmɛi nyiɛ sɛɛ. Ejaakɛ enɛ ji nɔ ni wɔje shishi wɔyɔɔ akɛ gbɛjianɔtoo kpakpa bɛ La, ejaakɛ abuuu majiatsɛmɛi. No hewɔ nɔ ni mɔ fɛɛ mɔ sumɔɔ kɛ etee shi lɛ ni efeɔ. No hewɔ akɛni wɔkɛha Traditional Council lɛ, wɔbaakwɛ, wɔbaaŋmɛ wɔtsui shi ni wɔkwɛ wiemɔ ni baajɛ jɛi kɛba. Shi moŋ wɔha Kwakwranya We bii wiemɔ akɛ nakai gbɛi wɔtaoɔ ni wɔbaanu lɛ eko dɔŋŋ. Ni nakai mɔ ni akɛto lɛ hu null and void, wɔkanu nakai too lɛ eko, ejaakɛ sɛi ni yɔɔ Oduatsɛ We sɛi ni, jeee Kwakwranya We sɛi ni. Kwakwranya ta nɔ, shi jeee enɔ ni. Wɔ fioo ni wɔkɛbaawo maŋbii atoi nɛ. Wɔmiibo wɔhe toi kɛ be fa lɛ aba. Nɔ ni baajɛ mli eba, wɔbaana amɛle. Wɔnaagbee wiemɔi ni wɔyɔɔ ni wɔkɛbaabi o La majiatsɛmɛi kɛ ehiɛ ni amɛwa wɔ yɛ wɔmaŋtsɛyeli sane ni ete shi nɛɛ, akɛni amɛji majiatsɛmɛi, wie nɔ fɛɛ nɔ yɛ amɛdɛŋ, nɔ ni amɛbaawie lɛ, no ji naagbee. Akɛni amɛ form amɛ state council lɛ, nɔ fɛɛ nɔ ni baajɛ state council lɛ ni ebaaya traditional council lɛ, no ji nɔ ni maŋ baahe ewo mli. Ni akɛni tamɔ bɔ ni wɔwie akɛ 38 lɛ, ni maŋ fɛɛ le akɛ no governor, no governor maŋ. Hewalɛ yɛ amɛmajiatsɛmɛi adɛŋ. Bɔ ni afee ni La ekwɛ emaŋ kpakpa ni ebu. No sɛɛ hu wɔbaakpa majiatsɛmɛi fai. Ŋaawoo fɛɛ ŋaawoo ni ebaajɛ amɛdɛŋ kɛha maŋbii lɛ, wɔbaabi amɛ koni amɛnyɛ amɛwa wɔ ni amɛtsu he nii aha wɔ yɛ jɛmɛ. Jeee ni wɔkɛ wɔhewalɛ miifee, shi fɛɛ sɛɛ wɔmiibi amɛ ni amɛnyɛ amɛwa wɔ, bɔ ni afee La akwɛ emaŋ kpakpa ni ebu yɛ maŋtsɛ sane ni yaa nɔ yɛ La maŋ mli lɛ. Fioo ni wɔhiɛ ni wɔbaabi o majiatsɛmɛi ni amɛfee aha wɔ nɛ. Bɔ ni afee La saji lɛ enaa aba shi yɛ La maŋ mli. Wɔgbɛkpamɔ kɛha wɔsɛɛ afi be nɛɛ, La eto maŋtsɛ kɛjɛ Maŋtsɛ Oduatsɛ We, Abese, ni La ekwɛ emaŋ kpakpa ni ebu. Ni tɔtɔmɔi kɛ nibii ni etee nɔ yɛ La maŋ fɛɛ eko akaba dɔŋŋ. Bɔ ni afee La aye eafi jogbaŋŋ. Ni La bii fɛɛ ana La he miishɛɛ, kɛ amɛte shi ni amɛba amɛmaŋ mli amɛshishi akɛ La ejɔ. Naagba ko bɛ La. Wɔgbɛkpamɔ fioo ni wɔkpaa yɛ majiatsɛmɛi adɛŋ nɛ.